Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir ipim var, şöyle yünlü bir ip. Bununla harika bir model başlayacağız. İpime uygun kullanacağım şiş 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Şöyle lastiğimi hazırladım. Haroşa lastik olarak. Bu modelde ilmek sayısı 11 ve 11'in katları artı 5 olması gerekiyor. Şöyle hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 ilmek bir model için, 11 ilmek bir model için sonuna 5 ilmek ekliyoruz. Ben şöyle iki model üzerinden anlatacağım. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 4 ilmek düz. Kenar ilmeği ile beraber 5 ilmeğim var. Daha sonra bir artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Bir artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Bir artırma, 2 ilmeğimi sola doğru kestim. 3 defa bu işlemi tekrar ettik. Bakın 1, 2, 3. 3 kez tekrarladım. Buraya kadar modeli bir kez kurmuş oldum. Şimdi aynı şekilde tekrar ediyorum. 5 ilmek düz. 5 ilmek düz ördüm. Burada kenar ilmeği ile beraber 5 ilmeğimiz vardı. Şimdi 5 ilmek düz ördüm. Daha sonra bir artırma, sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Bir artırma, sıradaki ilmeğimi ikisini bir sola doğru kestim. Önce artırma yaptım, daha sonra 2 ilmeğimi düz örerek kestim. Yine burada 3 kez tekrar ettik bu işlemi. Sıra sonunda 4 düz ilmek, bir de kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum sıra sonuna kadar. Bu modelde arka yüzünde farklı bir işlem yok. İlmeklerimizi sonuna kadar, yani sıra sonuna kadar ters örelim. İlmeklerimiz zaten ters. Bakın arka yüzünde yine ters örerek devam ediyorum. Modelimiz 4 sıradan oluşmakta. Şimdi yine kesme ve artırma işlemi yapacağız. Şimdi 3. sırada onu 2 kez yapacağız. Şimdi onu göstereceğim size. Yani modelimizdeki farklılık bir tek o. Yoksa diğer taraflar arka yüzünde ters, ön yüzünde de birinci sırada 3 defa bu işlemi tekrarlıyoruz. 3. sırada 2 kez. Hemen 3. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonraki 4 düz ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Geldim buradaki kesme yaptığımız ilmeklere. 6 tane ilmeğimiz var. Bunun birincisini düz ördüm. Kesme işlemi yapmadan bir ilmek düz ördüm. Daha sonra bir artırma yaptım. Bakın kesme yaptığım işlemi ilmeğe geldim. Yine burada bir kesme işlemi yaptım sola doğru. Bir artırma yaptım. Kestiğim ilmeğe geldim. Yine burada sola doğru 2 ilmeğimi düz örerek kestim. Kaldı bir ilmeğim. Bunu da yine düz ördüm. Bu 6 ilmeğin birincisini düz örüyoruz. Ondan sonra 2 kez şöyle kesme işlemi, artırma. 6. ilmeği tekrar düz örerek bu 6 ilmekte yaptığımız işlem bu. 3. sıra ön yüzündeyim.
Arada yine 5 düz ilmek. 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra geldim sıradaki ilmeğime düz ördüm bunu. Bakın şu ajurlu olan ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra bir artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Bir artırma yaptım. 2 ilmeğimi sola doğru kestim. Devamında bir düz ilmek ördüm. Bu 6 ilmekte yaptığımız işlem bu. Sıra sonunda 4 düz, bir de kenar ilmeğimi yine düz olarak ördüm. 3. sırayı tamamladım. 3. sıra ön yüzünde yapacağımız işlem buydu. 4. sıra arka yüzündeyim. 4. sıra arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Son sıramız. Bu sırayı da tamamlarsak modeli bir kez kurmuş oluyoruz arkadaşlar. İsterseniz bir kez daha kuralım modeli. Daha iyi anlaşılır olsun. Yeni öğrenenler de daha rahatlıkla yapabilirler. Model çok basit aslında. Sadece dikkat etmemiz gereken 1. sırayla 3. sıra. Onda farklılık oluyor. Arka yüzünde zaten ters örüyoruz. Evet, modeli bir kez kurmuş olduk. Tabii model ilerleyince kendini gösterecek. Şöyle güzel modellerden. Hemen bir kez daha kuralım. Modelin 1. sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 4 ilmek düz örelim. 4 ilmek düz ördüm. Geldim buradaki 6 ilmeğime. Şu ajurlu ilmeklerim. Önce bir artırma yaptım. Daha sonra sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek kestim. Bir artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Bir artırma, sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek kestim. 3 kez bu işlemi tekrar ettik. Bakın 1, 2, 3. Arada 5 düz ilmek. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra bir artırma, bir kesme. 2 ilmeği düz örerek keselim. Bir artırma, 2 ilmeği düz örerek sola doğru keselim. Bir artırma, 2 ilmeği sola doğru düz örerek keselim. Devamında sıra sonunda 4 düz, bir de kenar ilmeğimle beraber 5 ilmek düz örmüş oldum. Aralarda şöyle 5 düz, sıra sonunda ve sıra başında kenar ilmekle 5 ilmeğimiz oluyor. 2. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. 2. sıra arka yüzünde ilmeklerimizi ters örerek devam ediyoruz. Ben buralarda biraz hızlanıyorum arkadaşlar ama yani farklı bir işlem olmadığı için sadece ters örüyoruz. Sonra abla hızlı örüyorsun diye yazanlar oluyor yorumlarda. Ama söylüyorum yani burada farklı bir işlem yok. Sıra sonuna kadar ters öreceğiz ilmeklerimizin tamamını. Evet, sıramı tamamladım. 3. sıra ön yüzüne geçtik. 3. sırada şu kesme ve artırma işlemlerini 2 tane yapıyorduk şimdi. Evet, onu da hemen gösteriyorum. 3. sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 4 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeği ile beraber burada 5 ilmeğim var. Şimdi bu ajurlu kısma gelince 1. ilmeğimi düz ördüm. Düz ördüm.
Daha sonra bir artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi düz örerek sola doğru kestim. Bir artırma yaptım. 2 ilmeğimi sola doğru düz örerek kestim. Devamında bir düz ilmek ördüm. Bakın 6 ilmeği bu şekilde yaptık. Başında ve sonundaki ilmekleri düz ördük. Arada 2 tane kesme ve artırma işlemi yaptık. 5 düz ilmek, 5 ilmek düz ördüm. Daha sonra sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bir artırma yaptım. Önce bir düz ilmek, sonra artırma. Sonra kesme işlemi. 2 ilmeğimi kestim. Daha sonra yine bir artırma yaptım. 2 ilmeğimi kestim. Bir düz ilmek ördüm. 6 ilmeğimizi bu şekilde yaptık. 2 kez burada kesme ve artırma işlemi yaptık. Birinci sırada 3 kez yapmıştık. Üçüncü sırada 2 kez yapıyoruz. Başındaki ve sonundaki ilmeklerimizi tek olarak düz örüyoruz. Sıra sonunda 1, 2, 3, 4, bir de kenar ilmeğiyle beraber 5 ilmek düz ördüm. Geçtik arka yüzüne. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde yapacağımız işlem, bütün ilmeklerimizi ters örerek devam edelim. Evet, ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Modeli 2 kez kurmuş olduk. Bakın model böyle ilerleyecek. Bunu şöyle 2 sıra haroşa lastik üzerine başladık. Burada yaptığım parçayı da lastiksiz başladım. Bakın bunda lastiksiz. Sadece alt ipimi, yani kısa olan ipimi 2 kat yaptım. Bu şekilde başladım. Modelin ilerlemiş hali de böyle arkadaşlar. Bakın gayet güzel. Şöyle zarif dantel gibi görünen bir model. Bunu daha ince iplerle de yapabilirsiniz. Daha da zarif olur. Etol şal yapımında, yelek, hırka hepsinde kullanabileceğiniz harika bir model. Sizler nelerde kullanacaksınız bu modeli? Onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Modelin arka yüzü de bakın bu şekilde. Yani lastiksiz de kullanabilirsiniz bu modeli. Lastikle de kullanabilirsiniz. Her ikisinde de uyum sağlar yani modelimiz. Sizler de bu modeli nelerde kullanacaksınız? Onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.